La niña está triste, ¿qué tiene la niña? Hay amor divino. Las horas más lindas las paso contigo. Hoy recorreremos juntos la vida de un hombre que no solo cantó al amor, sino que enseñó a vivirlo. Un artista que no buscaba fama, sino tocar almas. Leo Dan, el trovador de sentimientos eternos, el hombre que convirtió cada lágrima y cada sonrisa en canciones inolvidables. Su historia no es solo la de un cantante, sino la de un ser humano que, con humildad y fe, dejó una huella imborrable en millones de corazones. Quédate hasta el final para conocer no solo su camino lleno de gloria y dolor, sino también el emotivo legado que nos dejó cuando cerró sus ojos por última vez. Si amas las historias que tocan el alma, te invito a suscribirte y activar la campanita, porque aquí, las leyendas nunca mueren, viven en cada palabra, en cada nota, en cada recuerdo. En el corazón de la provincia de Santiago del Estero, donde el sol pinta la tierra de tonos dorados y el viento arrastra antiguos susurros, nació el 22 de marzo de 1942 un niño llamado Leopoldo Dante Tevez Coronel. En el pequeño pueblo de Estación Atamisqui, la vida era sencilla y dura. Los caminos de tierra se confundían con el horizonte y las noches se llenaban de grillos y estrellas. Leo, como pronto empezaron a llamarlo, creció entre cantos de chacareras, risas familiares y la necesidad de trabajar desde temprano. Su familia, de raíces humildes, conocía el peso de la vida rural, donde cada cosecha, cada lluvia o sequía podía cambiar el destino de un hogar. Sin embargo, lo que jamás faltó en su casa fue el amor y el respeto por los sueños, aunque estos parecieran inalcanzables. Su madre, doña Carmen, era una mujer de carácter fuerte y alma dulce. Muchas noches, mientras cosía a la luz de una lámpara de queroseno, entonaba canciones populares, y Leo, apenas un niño, se quedaba escuchando en silencio, como hipnotizado por aquella magia que brotaba de la voz materna. Hijo, le decía, si tienes algo hermoso en el corazón, no lo guardes, canta. Algún día, el mundo querrá escucharlo. Esas palabras, pronunciadas sin grandes pretensiones, sembraron en Leo una semilla que jamás dejó de crecer. No tenían instrumentos musicales en casa, pero la imaginación suplía las carencias. Leo se fabricaba guitarras de cartón y palos, imitaba a los grandes músicos que escuchaba por la radio vieja del vecino, y soñaba despierto con escenarios que, en aquel entonces, parecían tan lejanos como la luna. A los 10 años, consiguió su primera guitarra verdadera, una usada, con cuerdas gastadas, que compró su padre tras meses de ahorrar. Aquel día, Leo lloró. Acarició el instrumento como si fuera un tesoro y prometió en silencio que haría algo grande con él. La música pronto se volvió su refugio y su destino. Cantaba en reuniones familiares, en las fiestas del pueblo, en cualquier rincón donde alguien quisiera escuchar. Pero no cantaba solo para entretener, cantaba para tocar almas, como si a través de su voz pudiera sanar las tristezas ajenas. En esos años de infancia, Leo aprendió las lecciones más importantes de su vida, la humildad, la perseverancia y la importancia de soñar a pesar de todo. Cuando se acostaba en su catre, bajo el techo de chapa, miraba las estrellas a través de los agujeros del techo y se preguntaba si algún día aquellas luces tan lejanas sabrían su nombre. Era apenas un niño del interior olvidado de Argentina, pero ya llevaba dentro el alma de un poeta, de un soñador, de un cantor del amor eterno. Sin saberlo, Leo Dan ya caminaba los primeros pasos de un viaje que lo llevaría a cruzar fronteras, a tocar corazones y a convertirse en uno de los artistas más queridos de toda América Latina. El niño de Atamisqui no lo sabía aún, pero su destino estaba escrito en las estrellas que cada noche lo miraban soñar. A los 18 años, con el alma colmada de canciones y una guitarra gastada colgando del hombro, Leo Dan tomó la decisión más importante de su vida, dejar su tierra natal y buscar su destino en Buenos Aires. Era 1960, y el viaje en tren, largo y polvoriento, parecía interminable. Cada estación que pasaba era una mezcla de miedo y esperanza. Atrás quedaban su madre, sus amigos de infancia, los atardeceres entre chacareras y los abrazos cálidos de su pueblo. Adelante, lo esperaba el bullicio implacable de la gran ciudad. Cuando bajó en la estación Retiro, Leo sintió que había llegado a otro mundo. Edificios que tocaban el cielo, tranvías que rugían como bestias de hierro, avenidas inmensas y gente que caminaba apurada, como si cada segundo fuera oro. Era fácil perderse, fácil olvidar quién uno era. Pero Leo no se dejó intimidar. Llevaba consigo el recuerdo de las palabras de su madre, ese consejo que era como una brújula en su pecho: canta con el alma, hijo.
Se hospedó en pensiones baratas, compartiendo cuartos con otros soñadores, actores, músicos, obreros. De día trabajaba en lo que encontraba, lavaplatos, mensajero, ayudante de obra. De noche, guitarra en mano, recorría bares y pequeños cafés donde pedía, casi suplicando, que lo dejaran cantar aunque fuera una canción. En cada presentación improvisada, su voz de miel y su mirada sincera conquistaban a los presentes. No cantaba para lucirse, cantaba para compartir su alma. Sus letras hablaban de amores imposibles, de despedidas dulces, de promesas bajo la luna. Y la gente, harta de la frialdad urbana, encontraba en su música un refugio, un recordatorio de sus propios sentimientos olvidados. En 1963, después de tanto esfuerzo, su gran oportunidad llegó. Participó en un concurso de talentos organizado por un sello discográfico importante. Con una guitarra temblorosa y el corazón en la boca, interpretó una canción propia, Celia. Cuando terminó de cantar, por un instante el jurado quedó en silencio. Luego, los aplausos rompieron el aire como un trueno. Había nacido una estrella. Firmó su primer contrato discográfico, y no pasó mucho tiempo antes de que su nombre empezara a sonar en la radio, en los programas de televisión, en los hogares de miles de personas que, al escucharlo, sentían como si un viejo amigo les hablara directamente al corazón. Como te extraño, mi amor se convirtió en un éxito arrasador. La canción, sencilla pero desgarradora, parecía condensar en 3 minutos toda la tristeza de una separación. Era imposible no emocionarse, imposible no recordar a alguien querido al escuchar su voz. Buenos Aires, esa ciudad que inicialmente quiso asustarlo, ahora se rendía a sus pies. Leo Dan, el muchacho humilde de Estación Atamisqui, empezaba a haber cumplido su sueño más grande, llevar su música a cada rincón, acariciar almas con su voz, y no olvidarse nunca de dónde venía. Entre entrevistas, firmas de autógrafos y conciertos abarrotados, Leo seguía fiel a sí mismo, sencillo, agradecido, siempre con una sonrisa tímida en los labios. Sabía que apenas era el comienzo de un largo camino. Y estaba listo para recorrerlo, guitarra en mano y corazón abierto. El éxito en Argentina fue solo el primer paso. Leo Dan, con su humildad intacta y su guitarra como bandera, entendió que su música tenía alas, y que esas alas debían volar más allá de su tierra natal. Así, en los primeros años de la década de 1970, emprendió otro gran viaje, México, un país que no solo lo adoptaría como artista, sino también como uno más de sus hijos. Llegar a México fue como reencontrarse con una parte olvidada de su alma. Desde el primer instante, Leo sintió una conexión profunda con aquella tierra de colores intensos, de cielos inmensos y de tradiciones que parecían cantarle a la vida y al amor en cada esquina. Las canciones de mariachi, los boleros apasionados, las serenatas bajo los balcones, todo vibraba en su interior como si siempre hubiese pertenecido a ese mundo. Allí no tardó en conquistar los corazones del público. Canciones como Te he prometido, Esa pared y Estelita se convirtieron en himnos que sonaban en cada radio, en cada fiesta, en cada rincón del país. Leo tenía una capacidad única, lograba expresar las emociones humanas más profundas con palabras sencillas, como si desnudara el alma sin necesidad de adornos. En medio de esa etapa de gloria, el destino le tenía guardado el regalo más grande, Mariana, una joven dulce y de sonrisa luminosa, que cambiaría su vida para siempre. Se conocieron casi por casualidad en una entrevista televisiva. Leo, tímido como siempre, quedó prendado de su mirada cálida. Ella, por su parte, vio en aquel hombre sencillo y honesto a alguien diferente en un mundo lleno de superficialidad. El amor entre Leo y Mariana floreció como una canción eterna. No fue un romance de telenovela, sino un amor real, construido sobre la confianza, el respeto y los sueños compartidos. Se casaron en una ceremonia íntima, lejos de los flashes, rodeados apenas por unos pocos amigos y familiares. Para Leo, ese día fue uno de los más importantes de su vida. No importaban los premios ni la fama, su mayor triunfo era haber encontrado a quien sería su compañera en cada paso del camino. Juntos formaron una familia hermosa, bendecida con hijos que llenaron de risa su hogar. Para Leo, ser padre era un regalo divino. Cada uno de sus hijos era una melodía nueva, una esperanza fresca que renovaba su fe en la vida. Y aunque su agenda estaba llena de conciertos, giras y grabaciones, siempre encontraba el tiempo para ser un esposo cariñoso y un padre presente. Jamás dejó que la fama lo alejara de lo que realmente importaba, su hogar, su refugio, su verdadero tesoro. Mientras tanto, su música continuaba expandiéndose como una ola imparable. Desde México hasta toda América Latina, sus canciones se entronizaron en el corazón de generaciones enteras.
Cada vez que Leo tomaba su guitarra y entonaba una balada de amor, la distancia entre los pueblos se acortaba. Sus letras cruzaban fronteras, culturas y edades, uniendo a todos bajo un mismo idioma, el idioma del corazón. Años después, Leo miraría hacia atrás y reconocería que esos años fueron los más dulces de su vida, el amor, la familia y la música creciendo de la mano, en una sinfonía perfecta que ningún escenario podría igualar. La vida, igual que una melodía, tiene notas alegres y otras profundamente tristes. Y aunque Leo Dan había conquistado el amor, la familia y el éxito, también tendría que enfrentar pruebas que lo pondrían de rodillas. A finales de los años 70, mientras su música seguía sonando en toda América Latina, Leo empezó a notar que algo en su interior cambiaba. Era una tristeza silenciosa, una nostalgia que no venía de la distancia ni del cansancio. Era más profunda, como un eco que le golpeaba el alma sin razón aparente. Su sensibilidad, aquella que le había permitido componer canciones capaces de arrancar lágrimas a quien las escuchaba, ahora le hacía sentir las heridas de la vida con una intensidad insoportable. A veces, tras una ovación interminable en el escenario, Leo volvía a su habitación de hotel, se sentaba en la cama y lloraba en silencio. No sabía explicar por qué. Solo sabía que algo en su corazón pedía ayuda. Fue entonces cuando decidió hacer una pausa. Se retiró de los grandes escenarios por un tiempo, buscando en la tranquilidad el remedio que ni la fama ni el dinero podían ofrecer. Se refugió en su hogar, en su familia, en la oración. Redescubrió su fe y entendió que, así como había aprendido a cantar con el alma, debía ahora aprender a vivir con el alma abierta, incluso al dolor. Durante ese tiempo de introspección, Leo escribió algunas de las canciones más profundas y sinceras de su carrera. No eran canciones de desamor, ni himnos de éxito. Eran baladas que hablaban de la fragilidad humana, de la necesidad de perdonar, de la fuerza que se encuentra en la humildad. Era como si, en ese dolor silencioso, Leo hubiera encontrado una fuente más pura de inspiración. No hablaba mucho de aquellos días difíciles. Nunca le gustó mostrarse como una víctima. Prefería hablar de esperanza, de amor, de fe. Pero quienes lo conocían sabían que había atravesado noches oscuras y que de ellas había salido más sabio, más fuerte, más humano. La vida le enseñó que no siempre se gana, que no siempre se canta con alegría. A veces, los grandes artistas también deben aprender a abrazar sus lágrimas, a caminar con sus propias sombras, para poder seguir iluminando el camino de los demás. Cuando Leo Dan volvió a los escenarios, lo hizo con una luz distinta en los ojos. No era la luz de quien busca aplausos, sino la de quien ha visto el fondo de su alma y ha decidido seguir adelante, cantando, sonriendo, amando. Su público, sin saberlo, también lo sintió. Porque cada vez que Leo entonaba una canción después de aquel tiempo de silencio, no solo ofrecía su voz, ofrecía su corazón entero, con todas sus cicatrices, como un testamento de fe en la vida. Así, en su madurez artística y personal, Leo Dan entendió que la verdadera grandeza no está en nunca caer, sino en levantarse con el alma intacta, agradeciendo cada lágrima que le enseñó a amar más profundamente. Con el paso de los años, Leo Dan se fue transformando en algo más grande que una estrella de la música, se convirtió en un símbolo de amor, fe y perseverancia para millones de personas en América Latina y el mundo. Mientras nuevas generaciones descubrían sus canciones, Leo seguía, incansablemente, subiendo a los escenarios. Ya no importaban las modas ni las tendencias. Él sabía que había algo que nunca pasaría de moda, los sentimientos verdaderos. Cada vez que tomaba su guitarra y cantaba Te he prometido o Como te extraño mi amor, se creaba una magia especial. Era como si el tiempo se detuviera, como si todas las penas y alegrías de los presentes encontraran refugio en su voz cálida. Su humildad, lejos de diluirse con la fama, se fortaleció. Nunca se creyó más que nadie. Nunca permitió que el éxito le robara la esencia de aquel joven de Estación Atamisqui que soñaba con conquistar corazones, no escenarios. Siempre, al terminar un show, se quedaba saludando a sus fans, firmando autógrafos, escuchando sus historias, llorando con ellos. Para Leo, cada abrazo, cada palabra, era un tesoro mucho más valioso que cualquier premio. A medida que maduraba, Leo también encontró una nueva misión, compartir su fe. Empezó a incluir en sus conciertos pequeños mensajes de esperanza, de amor a Dios, de gratitud por la vida. No pretendía imponer nada, simplemente hablaba desde su experiencia, desde su corazón. Para muchos, escuchar a Leo cantar era como asistir a una misa de emociones, un momento de sanación. Su familia siguió siendo su refugio sagrado. Mariana, su gran amor, permaneció a su lado como una roca firme, como un faro en medio de cualquier tempestad.
Sus hijos crecieron viéndolo no como una leyenda, sino como un padre amoroso que jamás dejó que el trabajo le robara su tiempo ni su ternura. A lo largo de su vida, Leo Dan recibió incontables reconocimientos, discos de oro, premios internacionales, homenajes en varios países. Pero el premio que más valoraba era ver los ojos de la gente brillar cuando cantaban sus canciones, sentir cómo generaciones enteras le agradecían haber puesto en palabras y melodías lo que ellos sentían y no podían expresar. En entrevistas, siempre decía: "IGT, la música me salvó, la fe me sostuvo, y el amor me dio alas. Soy simplemente un cantor que nunca dejó de soñar". Con el cabello ahora plateado y la mirada serena, Leo siguió componiendo, cantando y sembrando amor hasta sus últimos días. Nunca buscó el estrellato efímero. Buscó algo más difícil y más hermoso, quedarse en el alma de su gente. Y lo logró. Cada vez que suena su voz en una radio, en una fiesta familiar, en una serenata improvisada, Leo Dan sigue vivo, recordándonos que los verdaderos artistas no mueren, se convierten en parte de nuestra historia, de nuestras lágrimas, de nuestras sonrisas. La vida de Leo Dan fue una canción larga y luminosa, tejida con amor, fe y esperanza. Pero como toda gran melodía, también debía llegar a su último acorde. En los últimos años, su andar se volvió más pausado, más sereno. Las giras se hicieron menos frecuentes, pero su voz, esa voz que acariciaba el alma, seguía intacta, cálida como siempre. Cada presentación era vivida como un regalo, como un milagro que él mismo agradecía, sabiendo que el tiempo ya no era un aliado infinito, sino un compañero al que debía honrar en cada respiro. La gente seguía llenando teatros y plazas solo para verlo, para escuchar una vez más esa magia que solo Leo podía invocar, la magia de cantar verdades sencillas que tocaban lo más hondo del ser humano. Y él, incansable, subía al escenario como el primer día, sonriendo con humildad, como si no entendiera, o no quisiera entender, el tamaño de su leyenda. Un día, rodeado del amor de su familia, en la intimidad de su hogar, Leo Dan cerró los ojos para siempre. No hubo estridencias, ni noticias alarmantes. Su partida fue tan serena como su vida, un susurro al oído del mundo, una nota que se disuelve en el viento pero nunca desaparece. Mariana, su eterna compañera, estuvo a su lado, sosteniéndole la mano, acariciando su frente, susurrándole al oído palabras de amor y gratitud. Sus hijos, ahora adultos, lloraron no la muerte de una estrella, sino la despedida de un padre que les enseñó a vivir con dignidad, a amar con todo el corazón, a creer en los milagros de la vida cotidiana. Cuando la noticia de su partida se supo, América Latina entera lloró. En cada rincón, en cada hogar donde alguna vez sonó su música, se encendió una vela, se derramó una lágrima, se cantó una estrofa. Porque Leo Dan no era solo un cantante, era un pedacito de la historia emocional de millones. Los homenajes no tardaron en llegar. Artistas de todas las generaciones, jóvenes y veteranos, le dedicaron canciones, palabras y oraciones. Se recordaron sus letras, su ejemplo de humildad, su legado de amor incondicional. En las radios, su voz volvió a sonar como un himno de eternidad. Pero más allá de los homenajes oficiales, el verdadero tributo a Leo Dan sucedía en los momentos íntimos, en la pareja que volvía a enamorarse al son de Te he prometido. En la abuela que, tarareando como Te extraño mi amor, enseñaba a su nieto que el amor verdadero nunca se olvida. En el hombre solitario que, escuchando esa pared, encontraba consuelo para su tristeza. Leo Dan no murió. Simplemente se transformó en canción eterna, en susurro que acompaña, en memoria viva que atraviesa generaciones. Y así, en cada guitarra que se afina, en cada voz que se atreve a cantar desde el corazón, su espíritu sigue caminando entre nosotros, recordándonos que la vida, a pesar de todo, siempre vale la pena ser cantada. La historia de Leo Dan no solo se cuenta a través de sus canciones, sino a través de las huellas que dejó en cada rincón del corazón humano. Un hombre sencillo, que nació en el pueblo y conquistó el mundo, pero jamás perdió la humildad. Un hombre que, más allá de ser un ícono de la música, se convirtió en un verdadero maestro de emociones. Con cada acorde, con cada letra, Leo nos mostró la belleza de lo cotidiano. Nos enseñó que el amor no tiene barreras ni tiempos, que las promesas siempre valen, que el dolor puede ser transformado en esperanza y que la vida, aunque corta, siempre tiene algo hermoso por ofrecernos si sabemos mirarla con los ojos del corazón. Leo Dan tocó nuestras almas, cantó para cada uno de nosotros y se convirtió en una voz que trascendió generaciones. Era imposible no sentir que, al escuchar una de sus canciones, estábamos escuchando más que una melodía, estábamos escuchando nuestra propia historia, nuestras propias emociones, nuestras propias tristezas y alegrías.
Y, en medio de toda esa fama, nunca perdió lo más importante, su autenticidad. Nunca se dejó seducir por los reflejos dorados de la industria. Su música, su alma, siempre fueron auténticas. En cada una de sus composiciones, en cada verso, en cada escenario, Leo Dan hablaba desde lo más profundo de su ser. No necesitaba adornos, ni grandes luces. Su voz era todo lo que necesitaba para conectar con cada uno de nosotros. A través de los años, su música ha seguido siendo una guía, un refugio, un consuelo. La gente lo escucha no solo porque era un gran cantante, sino porque sentían que al escuchar sus canciones, no solo se estaban entregando a una melodía, sino a un amigo que los entendía, a un hermano que los acompañaba en sus momentos de soledad o alegría. Leo Dan no se fue. Su legado vive en cada rincón del mundo. En cada ser humano que alguna vez lloró, amó o soñó con la esperanza de que todo sería mejor. Su música nunca morirá, porque la música, como el amor, es eterna. Y a través de ella, Leo vivirá para siempre. Hoy, lo recordamos con el corazón lleno de gratitud, de nostalgia y de amor. Gracias, Leo, por enseñarnos a amar con el alma, por regalarnos tus canciones, por hacernos creer que todo lo que vale la pena en la vida siempre llega al corazón. Y aunque tu voz ya no suene en los escenarios, sabemos que cada vez que alguien susurra una de tus canciones, el eco de tu voz volverá a iluminar el camino de quien lo necesite. A ti, Leo Dan, te debemos una eterna canción de amor. Si alguna vez te emocionaste con la música de Leo Dan, no olvides suscribirte a este canal. En cada video, seguimos compartiendo historias de aquellos que, como él, hicieron del mundo un lugar más bonito a través de su arte.